tere tulemast, kallid kuulajad, taas kord meie väiksele armsele tänavale. Esimest korda sel aastal, vana aasta on läinud, on möödas, on kingi pakitud, nöör peale seotud, maalla maetud, haud märgistamata jäetud ja see on läbi, ta on läinud ja me oleme siin ebane 13, on ebane 14, aasta on 2020, Teine, aasta on teine. Ja siin oleme ikka meie, Max Sommer, teie saatejuht ja Mart. Mattes Kampus, teie külaline. Ma ei taha üldse vahele segada. Sa ei taha, ma tean, sa aga iga lihtsalt, osa ei taha. Ma ei taha vahele segada, aga ma lihtsalt tahtsin öelda, et ma olen nõus sinuga. Ja, ma olen ka nõus sellega. Ja lihtsalt, nii tore, et me nagu pidasime vastu ja oleme ikka siin. See ei saa läbi. See jätkub, aasta vahetus ei muutu midagi, ilu tulestik ei muutu midagi, me oleme ikka siin. No sens me oleme öelnud mitu korda ja korduvalt ja kui press küsib, siis me ütleme uuesti, sest meil nii paljud küsitakse, et millal te ära lõpetate. Yeah. Hästi tihti, et nagu millal see lõpeb, nagu lõpuks, millal läbi saab see ebaõnne 13, et olete nii kaua teinud seda. Kaua ma veel kuulama pean. Ja vastus on olikult, et me see sada, me teeme sajani ja siis on kõik, sest et see on ammu lubatud ja me oleme rääkinud sellest kõigile ja press teab seda ja see number on lihtsalt juhuslik, aga see on meie jaoks nagu, ühesõnaga, see, et on 2022, see ei muuda midagi ja ebaõnne 13 veel kestab veel kaua, tähendab, eks siis kuni veel, noh, 30 osa. Et ikka uuel aastal sama hooga ja see on sõike ebaõnne moto olnud viimased paar kuud ja aga nagu lähme siis uud enne kui see uus aasta nagu täielikult pihta hakkab, teeme ikka ühe sükse väikse nagu sükse sild osa nagu meile meeldib öelda, sükse, et nagu et lähme küll uud aastassega vaatame üle, mis siis eelmisel aastal 2020 esimesel mis seal ikka kõik juhtus? No mis seal juhtus? Ja, igasugu asju ja nagu me ei vaata, noh, üks osa nädalas me ei jõua kõike ju läbi käia. Me käime tähtsamad asjad läbi, nagu no, Eesti Laul ja nagu no, me saatkonnad ja asjad, aga... Asjad, millega me oleme reaalselt seotud, eks siis Eesti Laul ja saatkonnad ja sellised asjad, millega reaalselt me tegeleme, eks ju. Kunst ja noh. Ja igapäevaselt me oleme seotud selliste asjadega, Lavakas ja Viljandi kultuuri gümnaasium või mis iga on. Ja reit. Ja reit, ja. Ja olukorrast riigis, kõik noh. Teraapia. Ja jalgpall ja noh, sport ja... Aga presidendi valimised, aga jah. Ma ei tea, et sul oli plaan paigas, nagu kuidas me seda teeme. Mulle oli üks mõte, oli see, et me võtame iga kuu, ehk siis alustades jaanuarist ja me mõnevad ütleme ühe asja, mis meile nagu meeldi ei sellest kuust ja räägime võib-olla põguselt sellest igast asjast. Et siis on nagu kaks asja iga kuu peale. Jaa, see on hea. Sa saad aru sellest? Ma saan sellest nagu... sellest hingest aru. Ma saan aru, mida sa üritad mulle öelda. Inimesed ei teaga, Max on tihti nagu Picasso. Kui Picasso vaatas suurt härga, siis ta ei näinud lihtsalt suurt härga, kellel on on see must karv ja kõnnib seal neli jalga ja siuke päike peegeldab. Ta näeb abstraktselt, ta näeb, et seal on mingi joon, see ei näe eriti härjamoodi välja, see on siuke veider asi. Ja täpselt mina samamoodi näen kalendrit, et ma... Mul on sees ja noh, mulle öeldakse, et seal on kuu, nädal ja päev, aga no mina ei saa täpselt aru. Mina näen nagu lihtsalt sellised plekke, sellised ajaplekke, nagu ajaplekke ja ajakujusid. Aga ma üritan nagu olla siis nagu selline mitte nii loov inimene oma hinges, nagu ma tavaliselt olen ja siis vaatame tõesti, lähme ja kuude kaupa, kuid on, siis on, neid on noh, mingi 10 on ju. Ja 10 plus minus 5. Ja siis nagu, siis on ka see, et nagu ükski ei jää vahele niimoodi, et siis ei ole pärast hiljem järgmise aasta retrospektiivis mingi, et ebaõnne 13 ei räägi üldse märtsis kunagi, või mis seal toimub neile, nii, mingid maksud või midagi. Ja võetakse, pannakse jälle halusid meile alla, mis on ka üks põhjus, miks me üritame saadet aktiivselt lõpetada kogu aeg. See on draama.
See draama, ma arvan, see draama lihtsalt, no ma ei jaksa, me ei ole siuksed, no. Väga tüütu on nagu see, ja. No mis toimub selle, nagu selle Eesti suurima komedi podcasti ja meie vahel. Ja. Ja, see on tõesti, see on väsitav, ma ei, kogu aeg peame rääkima sellest ja see on lihtsalt. No sorry, aga lihtsalt Ari-Matti Mustoneni ja Ebane 13 vahel on konfliktid ja on draamad ja selles mõttes tema võibolla ei ole nii teadlik sellest. Mhm. Aga nagu... ta võib-olla on läinud targemat teed, et ta nagu teadlikult ei võta sõna. Mm-hmm. Et, aga või teadlikult kuidas... lihtsalt ei tea, mis on ka selline väga, väga nutikas trikk on see, et on sa küll, tegelikult jah, isegi, sa otsustad, sa ei teagi. Jah, sa lihtsalt ei loe seda kollast meediat ajalehti ja sa ei räägi teiste koomikute ja podcast juhtidega ja sa mm-hmm. nagu eemaldad ennast sellest, et see on... Ma niikus mõtlen, et kui me sinuga räägime, niikus mõtlen, ma peaks tegema midagi sarnast. Aga minnes edasi okay. siis nende kuudega. Ja. Alustame, kas alustame? Ja. Mina alustan. No see on selline traditsioonine lähenemine. Jaanuar. See. Au. Või noh, juu. Okei, okay, laulustame jaanuarega siis. Nüüd ma saan aru, mis sa tegid. No, okay. Ma mõtlesin, et sul on lihtsalt probleeme. Aga nüüd ma saan aru, et sa võitsid öelda lühenditena neid kuu nimetusi. Mm-hmm. Aga tegelikult jah, jaanuar ma arvan esimene, kas on sul meeles, mäletad, kus sa olid 2021 jaanuar, mida sa tegid, mis oli mm-hmm. uudis, mis sul pähe jäi kinni, ja. Mille peale sa mõtlesid, mm-hmm. on sul midagi peas? Ja on küll, ma mäletan mu see, nagu, kui ma mõtkun meenutan seda oma peas, siis on sõike, see on nagu sõike kolmnurk, sõike nagu triibuline, mis nagu voolab nagu panni pealt alla, on see nagu, mis mul pähe südamesse tekib. Ja see, minu arvus, see oli see hetk, kui, see oli see kuu, kus see Jüri Ratas mm-hmm. vallandati. Ta kaotas oma töö. Ja ta ei ole, ja ta lakkas olemast meie minister. Meie põhiminister, jah. Ja see oli suur löök lihtsalt, mitte minule isiklikult, aga nagu, mitte ka nagu otseselt Eestile. Ja nagu, mm-hmm. mitte ka nagu inimestele või nagu erakondadele. Mm-hmm. Aga Jüri Ratta seal endale ilmselt. Tal endale oli nagu löök, sest ta oli, noh. Kes see viitsib hakata jaanuari kuus on ju CV keskusesse minema. Ja väga tüütu. Aga see on just see, kui vaata keegi otsi töötajad siis. Et, no eriti veel, siis tulevad, kohe tulevad sul need rekruutereid ütlevad, et hei, ma töötan on ju Google jaoks, Google India jaoks ja me otsime praegu parasjagu põhilist ministrit. Sa lähed sinna Europe Language Jobsi. Ja vaatad seal, siis oi vaata, Norra otsib endale mm-hmm. uut rahandusministrit, kes... Mm-hmm. Saad kodus töötada. Ja. Saad ka oma CV, cover letter ja kvalifikatsioonid. Ja. Mm-hmm. Ja see on väga tööd. Isiklikult asemel see kindlasti oli suur uudis tema jaoks mm-hmm. ja tema perele ja sõpradele. Ja, täpselt. Ja ma nagu isiklikult ei mäleta, mida ma nagu täpselt tegin. Mm-hmm. Või kas ma üldse nagu sellest nagu üldse nagu teadse midagi. Kas sa mäled, kas sul oli mingid nagu, millega sa seostad seda nagu oma isiklikul elus seda sündmust nagu? No vaat, see on see küsimus, eks, mida me küsime kõigilt, et kus sa olid? Kus sa olid, kui Jüri Ratas? Jüri Ratas kaotas oma töö. Ja mina olin, ma olin laagris. Mm-hmm. Ma käin seal Vibu, mul on see Vibu laager, kus ma käin. Ja sa mõtled, kuulete, sa mõtled nagu laagri linnaosa on ju. Ja. Tallinna küljal, et nagu kus sa... Ja, sorry. Ma ütlen teistmoodi. Mm-hmm. Ma olin mm-hmm. laagri linnaosas seal tänavatel ja mm-hmm. ma olin Vibu käes. Ja sa tulistasid. ma ei tulista, ma lihtsalt siin. Mis ei ole... Okay. Kui härra politsei või proo politsei kuulab, mm-hmm. siis see ei ole illegaal. Võtta Vibu ja Nool ja käia mida tänavaid ja lihtsalt sihtida inimesi, see on veel, see on ütleme nii, et vaba Euroopa, okay. see on veel see nagu kunstiline väljendus. Täpselt, see on minu religioon ja sa pead austama seda. Nii et jah, ma kõndsin seal raute rööbaste peal, kõndsin laagris ja sihtisin erinevates majadesse. Ja see oli nagu, mis ma tegin ja siis ma kuulsin, tuli see uudis, et... Uudis vist oli kirjutada, et Ratas veeres ära valitsuses midagi sellist. Ja no mis ma tegin oli... No... Samamoodi lendas su nool ära sel hetkel, sest üks on esimene ainuke kord, sest see oli liiga suur...
ma tõstsin selle otse üles enda pea kohale seal vibu ja lasin selle noole lahti. Ja. Ja siis ma jäin sinna nutma. Ja siis laulsid. Tuule suund on nord. Ja on tätte klassikalist laulu. Ja. Aga sa laulsid seda selle nagu joodeldamisversiooni sellest. Ja loomulikult. Et kõlaks kaugemale. Ja. Aga jah, see oli minu kogemus. Aga mina tahaksin tegelikult rääkida ikkagi... Oi, veebruar oli suur kuu. No ma tahtsin öelda jaanuar enne, sest me mõlemad pidime võtma ühe. Aa, sa mõtlesid niimoodi või? Ma ei tea, võib-olla korda mööda. Okei, no siis jaanuarist... No ma tahtsin öelda seda, et see Juuna, kes on üks lõvi Tallinna soos, suri ära. Lahkus meie seast. Okay. Ja ta oli 17 ja ta oli mul üks parimatest sõpradest. Ja anyway, aga nagu see pole tähtis uudis, I guess... Ja nüüd läks tulema ennast halvasti. Mul on hea meel, et tuleb ennast halvasti. Aga minnes edas veebruari peale. Põhimõtteliselt, mis oli minu jaoks nagu suur uudis veebruaris, oli ikkagi see, et meil hakkasid tekkima COVID-vaktsiinid. Esimest korda meil tuli AstraZeneca doosid, meil tulid... Vist oligi ainukene... tuli AstraZeneca doos ja see oli nagu esimene selline... Yeah. Üks toos lihtsalt tuli. Ja. Ta oli seal Statoilis. Seal vana või selle linnahalli Statoilis. Jah, tuli sinna, tuli visati kast lihtsalt autost välja. Ja sõideti minema. Ja siis ja sealt see hakati siis nagu otsustama, et kes see saab selle. Kes see saab selle esimese, kes on see katse enes. Kes selle saab, et kas see näha, et kas see vaktsiin ka nagu eestlasega nagu niimoodi sobib ikka. Et ega keegi ei teadnud ju seda. Jah, et mis need side effectid, mis need kõrval nähud võivad olla, et eestlane on ikkagi teissugune loom ja me oleme erilised ja tegelikult tuligi välja, et ei tööta. Või kui töötab, siis on halb või midagi sellise. Ühesõnaga, mina üldse toitsin Facebookil nagu silma pealt, see on see, kus ma saan uudised. Ja tegelikult tuleb välja, et see muudab siin valgusolendiks, aga sa võtad ka ennem tegelikult. Ja tegelikult ka Bill Gates. Jaa. Sa oled lihtsalt hästi palju asju nagu korraga. Ta põhimõtteliselt nagu, saame sulle nagu sellise, põhimõtteliselt nagu kustutab su passi sisu ära. Ja siis sa võid siin nagu kirjutada sisse ükskõik, mida sa tahad ise. Ja see on nagu legaalne. Ja see kaitseb siin koronaviiruse eest, aga koronaviirust ka ei ole olemas sama aeg. Ja ta katab nagu kõik need baasid ära, et ta tõestab, et koronaviirus pole olemas. Aga samal ajal kaitseb siin selle eest. Nii et see on huvitav selline, see on see nagu Sochi kass. Et see on ja ei ole samaaegselt ja see on huvitav on see skeptitsism ja vaktsiinid, et nagu mis on ja mis ei ole. Ja kõik ei tea, siia ma nii tegelikult. Ja aga nagu tõsi siin on see, et nagu ilma selle skeptilisuset ei oleks ka tõde. Et nagu üks ei saa eksisteerida ilma teiselt, et sa ei saa lihtsalt nagu öelda, et mingi asi on. Sa pead alati ütlema, keegi peab alati ütlema, ei ole. Jah. Muidu see asi ei toimi. See on nagu, eks ju meil on Voldemort ja meil on Hermione ja üks ei saa ilma teiselt. Jah. Täpselt üks nimi ei saa ilma teiselt nimelt olla. Jah. Meil on eks ju nuuskmõmmik ja meil on need kassid. Nuuskmõmmik ja mõmmi limonaad. Ja mõned vihkavad üks teist, üks peab hävinema. Ja see on lõputu võitlus ja sellepärast see toimib. Sama nagu meie. Me Mart Mattes kampus ja meil on Max Sommer ja tänu sellele on ja ei ole ebaõnne. Aga liikud edasi märtsi juurde. Ja. Märts oli jälle taaskord huvitav kuu suured sündmused, aga see, mis mind kõige rohkem mõjutas, oli ikkagi see, et Jüri Ratas leidis uue töö. See oli märtsis. Jüri Ratas sai siis riigikogu sellest rääkijaks, eeskostja või kõnele, mis eesti keeles on see ametlik termin. Eeskostja on, riigikogu eeskostja. Ja kui riigikogu tahab alkoholi osta või peab allkirjastama midagi uut ID-kaarti. Kui riigikogu tahab minna bensiinijaama ja suitsostes, peab selle kirja väikse lipiku kaasa võtma, kus Jüri Ratas on kirjutanud. Mina luban Eesti valitsusel osta pakki Marlborot, Jüri Ratas. Ja et nagu võttis aega, veebruari kuu oli tühi.
Jüri jaoks ei läinud läbi midagi, keegi ei palganud, saatis CV-s värk ei tulnud. Ja siis lõpuks tal tuli meelde, ma mäletan seda, mina nagu kinda nagu niimoodi salamisi soovitis tal seda. Oli läbi teatud kanalite, et see riigikogu eeskostja töö on, on igavene. Yeah. Nagu, sama nagu kuningas või kuninganna on riikides. Aga kui sa kutsud selle eeskostja duellile yeah. ja võidad, yeah. siis sa saad seda töö endale. Siis eeskostja on surnud elagu eeskostja igavesti, eks ju. Ja see on nagu samamoodi. Mm-hmm. Et ja kas see Henn Põlluaas, no, no kurat, ta sai. Jah, tegi ära. Ja see oli huvitav oli see, et nad mõlemad valisid relvi, eks ju. Mõlemad said valida. Ja Ratas valis mõga ja Henn valis püssi ja tegelikult. Noh, seal võibolla peaks mingid reeglid tegema. Ja, aga sellegi pooles, kuna no, Henn Põlluaas ikkagi langes, sest Jüri on ikkagi see speaker, nüüd eest speaker. Ja ta tegi see, ta oli see kuvitav trikk. Ma ei teanud, et Jüri on nagu mõga võitlust õppinud üldse, aga tuli välja, et on. Ja ta oli see kuvitav trikk, ta pani nagu selle mõga nagu hamasta vahel. Otse sinna otse Henn Põlluaas hamasta vahele. Ja siis... Ja siis nagu võdistas seda edast ja, tagasi. Ja siis Henn oli siis nii nagu, mis sa teed? See tuli ebameeldiv, nagu vaat, kui sa paned mingi fooliumit sööd kogemata, kui sa sööd midagi, siis läheb hamasta, siis on nagu... Et see tekis sükkane ja Henn öötles, ma annan alla. Ja, kui tal oli lihtsalt loetud uusi käes, aga no, ta läks see meelest ära, see oli nii vastik. Huvitav oli ikka Hennu poolt, et suudad uusi. Ja. Ka nagu väga nagu kuidagi spetsiifiline valik selles mõttes, et see ei ole päris nagu ammutan revolver või mingi. Ja see on nagu midagi, Beretta või mingi pumpüss midagi, see on nagu väga selline Ameerika filmilik vahendus. Ei tohi seda külili ka, mis annab nagu. Ja. Väga põnev, kas ma tahan, et läheks edasi aprillili? Jah, aga kas ka Max tahab? Kas, no ma tahaks enne, et ma tahaks, et märts ikka vahele ei jääks. Ei, no sa tegid märtsu. Teinud, ma tegin Ei, sa tegid jaanuari ja ma tegin veebruar ja sa tegid märts. Ma räägin, et need kuud on natuke keerulised mu jaoks. Oota, kuidas see läks? Jaanuar, veebruar. Mille mina tegin? Ja ma näen, Maxil on käes väga keeruline joonistus. Ja ma näen, seal on väike maja, seal on väike auto. Ja siis ta paneb, et auto läheb garaaži, millest ma ei saa üldse aru. Ma ei tea, kuidas sa aitab nagu kalendrit õppida. Aga noh, ei, igal ühel peab oma meetod. Okei, aprill tuleb pärast märtsi. Okei. Ja tegelikult mis... Suur kuu. Ja mis toimub? Suur kuu, väga-väga big ja populaarne. Kõik arvastad aprilli. Ja mis juhtus aprillis on ikkagi see, et vaktsiinid toimuvad, eks ju? Meil on koronaviirus tõuseb ja langeb ja tõuseb ja langeb ja meil on nüüd AstraZeneca antakse igale poole. Inimesed järjest hakkavad vaktsineerima üle 50-sed ja suksed asjad. Meil on loomulikult, kus meil räägitakse Hiinast ja Hiina luurest ja kõigest sellest, eks ju. Väike naljakas uudis oli see, kui pandi peamaante kinni, et konnad saaksid migreerida sealt üle jõpata. Aga millest mina tegelikult tahtsin rääkida, mis mul on meeles, on ikkagi see, et korteri hinnad ja maja hinnad tõusid ja jätkusid tõusmist. Jaa. See oli see kuu. See tavaliselt algab natuke hiljem, aga see aasta tuli siukse vungiga. Jah. Ja mul on suhteliselt palju neid kuute Tallinnas nii-öelda, neid Marju kuute, eks ju. Ja ütleme nii, et ma kahjuks lugesin seda uudist aprillis ja ütlesin, okei, kurat, ma pean ka seda tegema, eks ju. Ja ma läksin nende perede juurde, kes mul on, seal elavad minu nendes majades ja korterites, ütlesin, hei, selline uudis on, et ma näitan uudist lähes. Lähne, sorry, aga ma pean tõstma seda hinda, mis ne maksata. Nad ei oska eesti keelt otseselt ja ma olen võtnud enda passid enda kätte, aga jah, siis ma ütlen nagu, hei, nüüd on see kanalas või kus sa töötad, sa saad sellest nüüd 10% sellest palgast. Ja see ei raske minu jaoks, sest et... Jah, sest noh, sa ei taha nii palju raha saada. Jah. Raha korrumpeerub, on ju, korrumpeerib. Raha võim teeb ahneks, on ju. Nõrgaks, ja. Ja sul ei meeldi see. Sa tahad olla sõike, sa tahad toetada Eestit.
ja teisi riike. Ja teisi välismaalasi selles mõttes. Yeah. Ja mina olen alati olnud ja see on see, mis ma olen öelnud ka Maksuametile ja politseile on see, et mina tegelikult osutan teenust nendele inimestele. Mm-hmm. Ja tegelikult see leping, mis mul on nendega sõlmitud, ongi selline... See tegelikult naljakal kombel on see Bolti taksujuhi lepingist võetud sõnasõnalt ja ma lihtsalt asendanud ära nagu Bolt, siis ma olen kanala või siga. Jah. Töötaja asemel on mingi tüüp. Ja mingi tüüp. Mm-hmm. Ja nii no, ma ei taha otsustelt sellised asjad teha, aga see on ainuke viis, kuidas mina saan ellu jääda siin riigis praegu, eks ju. Ja hei! Selt. Issi taha uut Porsche't ka, nagu see on ka osa. Ma ei taha raha, aga ma tahan uut Porsche't. Ja mitte enti taha, issil on vaja uut Porsche't. Kuidas sa lähed äärimiitingule või riigikokku valimistele, nagu mingis Eesti tavalises autos, nagu come on, tõime niimoodi. Ja see on tihti, mis ma ütlen ka need ole. Ma ütlen, issi vajab uut Porsche't. Ja, okei. Aga liikuda seda siin mai... mis on siis see järgmine kuu tegelikult. Ja see on huvitav moment jälle, mille endised vaktsiinid toimuvad, on ju. Vaktsiinid ikka toimivad ja tuleb teisi juurde vaikselt, on ju. Tuleb seda pitserit tuleb juurde ja seda šampooni põhjal tehtud tuleb juurde. Ja see, mis ei tee pisaraid vaata, mis on üli. Kõik teised ajad nutma. Ja nutaliselt. Ja. Mis on nagu seda meil piisavalt, juba ei ole vaja rohkem. Ja. Aga jah, ja need on toredad, need uued vaktsiinid ja need on nagu, need on sellised, you know, popid ja noortepärased nagu, need on sellised lahedad ja see on nagu cool. See muutub nagu sellised nagu kultuuriliseks sündmuseks nagu sa oled nagu, ja sa lähed ma restaurani ja sa oled nagu hei, nagu mis, milline sul on nagu. Ja sa võtad oma selle käe, kui sa said selle nagu toksad vastu selle türuku kätte, siis oled nagu wow. Nagu, mõlevad ütlete korraga. Et nagu lihtsalt, see on sõike tore kõrvalmõju, et nagu teitimine läks väga lihtsaks nende vaktsiinidega. Et kõigil oli millestki rääkida lõpuks. Ja lõpuks aga, ainult. Ja, aga see jällegi, see on see, mis mind nagu kõige rohkem mõjutas. Mhm. Et mina ikkagi mäletan seda, vaata mai on, oleme mai sain nüüd. Ja. Ja. Mai on nagu ikka minu jaoks see kuu, kus minu jaoks algab suvi mais. See on see, kus mina nagu... See on üks nagu nendest veidratest inimestest. Ja traditsiooniliselt on ju inimesed on nagu ei, nagu juuni mingi pööripäev on ju jaani õhtu, bla bla bla. Ei, minu jaoks on mai. Esimene mai. Ja esimene mai on esimene suvi minu jaoks. Ja sel aastal ma tundsin, et lõpuks nagu ma olen saanud mingisugust nagu toetust niimoodi laiemalt universumilt, sest et palju nagu rekordid murti temperatuuriga. Ja väga soojaks läks. Mais oli peaaegu 30 kraadi sooja. Mart, mais? 30? Mart, see on nii vana, kui sina oled. Ja mõtle selle peale. Nagu see on, mina ei ole veel 30, nagu ma ei oska nagu samastuda täpselt nagu, sest mina olen nagu ma olen peaaegu 30. Samamoodi nagu temperatuurid olid peaaegu 30, sellest ma saan aru. Aga mõtle sellest, kui jõuab lõpuks 30. Ja sina vaatasid seda temperatuuri tõusu, siis said, okei, ma saan aru 27, 28. Ja siis selleks 30 sai, nagu ma ei saa aru. Ma jooksin ära. Ma pean Mardile listama. Mart! Mis need kaks numbrit üksteise kõrval tähendavad? 3 ja 0. Nagu ma saan nagu paberi peal aru, aga ma ei saa selles kontekstis aru, mis see nagu. Ma saan aru. See on väga keeruline mu jaoks. Aga jah, et see oli nagu suur sõike nagu suur asi minu jaoks, see oli suur hetk minu jaoks, et lõpuks on mul on nagu näidata, et nagu mõtlen selle äripäeva lahti ja näitan seda taga all nurgas on see väike see, mis näitab temperatuuri. Näitan nagu, hei, vaadake, nagu mul on õigus. Sa saad saata oma õpetajatele, keda sa vihkasid koolis, oma emale ja isale, keda sa vihkad hetkel, oma vendadele õdadele, keda sa jälestad. Saad kõikidele endale saata, näe, mul oli õigus. Esimene mai on suve algus. Vaata kui soe. Vaata aknest välja, vaata kui soe on. See on nagu umbes see, et nagu, et sul on, ma mäletan mingisugune kuulus näitleja saatis oma näitlemisõpetajale või mingisugune õpetajale, kes ütles, et sa ei saavuta kunagi elus midagi ja sa kindlasti ei saaks näitlejaks ja siis ta sai kuulsaks ja siis ta saatis selle nagu mingi ala, et oli mingi kaanel ja siis ta saatis, näe, haa, fuck you, sain kuulsaks. Siis sa samamoodi saadad siis termomeetri ja kalendri, kus on esimene mai ümberg. Jah, täpselt. Ja ma saan aru, see suur moment
sinu jaoks ja... see oli suur moment minu jaoks. Ma ei mäleta täpselt, mis nagu laiemalt riigis toimus, sest noh, see võttis kogu mu nagu resursid. Jah. Endale. No oli meil Eurovisiooni finaali tukusuvist ei saanud jälle, nii on see traditsiooniline iga, no, iga no, aastane. Jah, no sest vaata, tukku probleem on see, et tal on halvad laulud. See on ta probleem. Jah, kui ta oleks natukene paremad laulud valinud ja... Jah. Jah, siis võibolla oleks variant tegelikult. See on hea mõte ja keegi võibolla peaks tegelema sellega ka. Jah. Aga see ei ole meie töö. Kirjutada või midagi. Meie töö on meelt lahutada. Ja. Tuua teile uudised kõige paremas pakendis, milleks on podcasti kuulemine. Podcasti kuulemine, taaskasutatav. Taaskasutatav ja mitte keegi see haiget. Ja me oleme nüüd juunis omadega. Oh, teine suvekuu. Teine suvekuu, tuntud kui jah, järgmine. Ja algab siis, juunis on paar asja, Eesti lahkub Afganistanist. Mm. Lõpuks ja, viisad said läbi. Viisad said läbi ja öeldi, et me juuendanam ja päris ühesõnaga, mis oli naljaks, oli see, et Eesti läks sinna viisa sinna ametisse ja näitas ette passi ja siis viisaamet ütles, wow, nii kaua nii kaua oled toonud, see ei ole see õige, sest et teil on ammu juba läbi ja siis Eesti pidi ära tulema. Ja see vaine reisi konsultant oli seal nagu Mis veel juhtus loomulikult on see, et Soome vahelised probleemid teeksid Eesti Soome vahel, kus me hakkasime üksteist siis põhimõtteliselt pommitama verbaalselt ja kes saab öelda, kelle süü see on ja no me ei taha poliitiliseks minna, et kas Soome on riik või ei ole, ma ei tea. Ja. Et kas see... Soome laht on nagu ja, viga. Võibolla peaks olema mingi muu nimi. Peaks olema see lihtsalt... Eesti laht. Eesti maa lihtsalt. Eesti maala. Yeah. Või Eesti ja Läti. Kui me saame liitlased, me võime vastu võtta. Me ei ole otsus vastu, et Eesti, Läti, Leedu, maa. Jah. Läti ja Leedu võivad nagu liituda meiega Soome vastu, sest nendest me saame pärast kergemini lahti. Jah, täpselt. Jah. Soomega on probleeme. Ja Soomega on alati meil probleemid olnud ja need kaks riiki või noh, maad vihkavad üksteist alati ja see on lihtsalt see, jälle, see on nagu yin ja yang, sul on vaja seda vastas, sul on vaja seda Hermione sellele Voldemortile. Ja. Kui sul poleks Soomet Eestit, ei oleks Venemaad, nii et... Täpselt. Ja siis loomulikult meil on karusnaha farmimine, mis keelati ära, millega ma ei olnud seotud eriti. Ja mina ka mitte. Ja, sest noh, ma ei saa probleemist aru. Jah. Minu jaoks on lihtsalt nagu see, farmidid nii kaugel lihtsalt. No tead, mis oli näeks, ma tundsin muret korraks ja ma kirjutsin nendele farmeritele ja ma ütlesin vastu, et hei, kiri oligi. Tere Mart, ei tähed kirjutsid. Loomad on väga rõõmsed. Kõike head. Ja siis ma olisin, okei. Tore ju. Minu jaoks kõlbab. Kas nad mingi pilte saatsid või midagi või videosid või mingisugused nagu tervise nõukoja mingid tõendid? Ja nad saatsid ise, nad olid ise sketchin pildi. See oli nagu joonistud peintis tehtud, kus see oli nagu rõõmus loom. See on nagu Ameerikas on need kohtujoonistused. Kohtukeisti joonistused, nad tegid sama lihtsalt oma väikeste loomist. Ja kohtujoonistaja. Ja loomulikult, aga nagu minu jaoks kõige tähtsam ikkagi oli siis see, et... orhidee liike avastati Saaremaal, mida ei ole avastatud 100 aastat. See oli juunis või? See oli juunis. Sel aastal, wow. Ja, oh my god. Wow. Ma pean nüüd tunnistama midagi. Mina olin selle taga ja see on kind of, see on prank, mis on natukene liiga kohke kestnud. Et mina tegelikult, need on plastikust, ma imestan, et ei saanud aru sellest. Maart! Ma vaatasin nagu Eesti maaametit ja bioloogide liitu ja bioloogia liitu. Eesti bioloogia liit. Ja vaatasin kõik need inimesi ja mõtlesin, okei, need inimesed vajavad pränkimist. Nad tüvid on läinud way liiga kõrgeks oma. Ja, täpselt. On küll, jah. See on see liit, vaatane. See on see liit. Vajavad nina nipsu. Nii hea lipsu võiks see plastik lillekesega. Ja siis ma võtsin, ma ostsin hästi palju neid ja viisin Saaremaale plastikorhideed igale poole ja siis nüüd arvasin, et me avastasime. Ja siia maani ei ole tund välja ja sorry,
ma nüüd ütlen Eesti Bioloogia Liit, et tegelikult mina olin selle taga. Uus aasta, et kõik nagu see uute liikide aasta, me algab nullis pihta, nii et nüüd on see okei. Jah, seda küll, jah. Ja ausledes, kuna nii soe oli, juunis oli nii soe ja rekordid, siis paljud neist olid ka sulanud, mis ka jälle minu jaoks tekitas nagu küsimus, et miks nad aru ei saanud, et see võibolla ei ole päris suur idee, võibolla see on sulanud plastikmass. Aga ma ei ole teadlane. Jah, see ei ole bioloog, see ei ole bioloogia liidus. Jah, ma, jah. Jah. Ei, tore, et juuli läks ka aeg ilusest ja mina, jah. See oli juuni nüüd ja nüüd on juuli. Nüüd on ju, issand, kui see on nii, kas me ei võiks nagu mingi muu süsteemi leiutada, Mart, nagu, kuidas me saame parem, nagu, võibolla see on nagu uuel aastal, kuidas me saame parema nagu ajapidamissüsteemi ja mis üldse kuid vaja? Ma mõtlesin seda, et äkki lahendus on see, et me ei tee enam, et me lihtsalt teeme 2021, 2022, 2023 ja kõik. Millal meil see konverents on 2021? Millal meil meeting on 2022? Kule, ma lähen 2022. aastal kontserdiliks, et hakka tulla. Ja kuna jaanuari ja detsembrit ei ole, siis on ka inimeselt ise otsustavad, millal see üleminek toimub. Ja see lahendaks kõik need ilutulestiku probleemid ära, et üle aasta lasevad neid. Et tegelikult sul on nagu üksikud juhud. Ja mõtle mõike boost nagu sellele majandusele. Räägime sellest laiemalt aastal 2022. Täpselt. Ja, aga juuli oli ka suur kuu, kolmas suve kuu. One of the best. One of the best ja igasugu asju juhtus. Valgevene ja Leedu piiril oli kriis, on ju Eesti politsei läks appi sinna, Eesti diplomat saadeti Peterburist välja, sest mingi classified matters, see on nagu, kui keeruline. Estonia hukku hakati uuesti uurima, sest kes teab, kes seal, keda, kuidas, millega, kus? Miks ja millal. Yeah. Õudne. Kuuma laine jätkus jälle, nagu kinnitus mulle, et mul on õigus. Nagu selline kuuma laine ei saaks tulla teisel suvekuul, on ju, see on võimatu. No sinu silmis mai lihtsalt jätkus tegelikult. Täpselt, see on kolmas suvekuu ja ka kolmas mai, neljas maikuu. See on minu jaoks, jah. Seda alati öelnud seda. Inimesed alati segadus, kui nad nagu tulevad mu külle ja vaatad mu kalendrit, lihtsalt... Ja see on hästi rebitud ja sükkene, see on nagu liiminud ja sa oled sulatanud kummi, mis on veidrest, et sulle liimi vist ei olnud, ja sa oled pannud siis oma pildid. Ja seal on nagu osad nendes lehtedest tuleb välja ainult siis läbi selle käo kella, teadud kella aegedel, et see on ainult siis klapib, sest it's a thing. Ja siis, muidugi Kaja Kallas teeb midagi ja need mõgatürukud tegid ära, on ju, nendele teistele mõgatürukutele, issand kui tore, et me ikka suudame veel, et need kõikidele muidu nagu püssid on popid ja tangid ja raketid ja droonid, aga tore, et nagu on väike trupp neid türukuid, kes ikka käivad ringi ja peavad oma sõda ikka ilusate mõõkada. Ja see ongi, me nagu, see meie sõjavägi on nagu, meie paljud riikide sõjaväed on läinud seda teed, et nad võtavad modernsema ja uuema sõjapidamisviisi. Ei, parem viis on see, et sa võtad selle, mis oli ja sa teed ennast selles kõige paremaks kõigepealt. Ehk siis nüüd Eesti sõjavägi on põhimõtteliselt mõõgavõitluses kõige parem. Kõige parem. Ja nüüd me saame võtta esimesed püssid. Ja et fucking Venemaa nagu look out nagu. Kui sa näed, sul ei ole muud varianti kui karta, kui sa näed, et tuleb mees esialgse antiik musketi katsule vastu. Kujut ette seda vaatepilti lihtsalt nagu, juba lihtsalt nagu meedias juba seda, et Venemaa on meil piiri peal, on ju tankid, lennukid, on ju kahurid. Ja kes vaatab tale üle Narva jõe vastu? On Tõnis musketiga. Järve peal on Katriina, Julia, Irina ja Erika. Ja neil on oma mõõgad käes, on nad oi kui head need katad on. Oi kui head. Et tublid türukud selles mõttes. Jah, väga tubli. Ja aga, nagu see, kõik see ei olnud nagu see, mis mind
mina pean sellega üldse seotud nagu jälle. Yeah. See ei olnud see, see mis mina tegin oli, või minega seotud oli, oli ka nagu sõike, nagu sõike, nagu prank veits. Oli ka sõike, nagu sõike, nagu ma tegin nagu, mõtlesin nagu, teeme väikse nagu sõikse, noh, naljakese, sest et... Jaa, sa lihtsalt võtsid selle, mis ma tegin. Jaa, ja mõtlesin, ma tahan ka teha. Mm-hmm. Ja mõtlesin nagu, kuidas ma saaksin nagu one-upide sind, et mis on nagu üks aste kõrgemal plastik... Sa nägid, kui lõpus mul oli, kui palju ma naersin. Jaa. Ja siis ma, mina põhimõtteliselt läksin sinna selle terviseameti sinna nagu noh, majadesse. Aha. Läksin sinna hoiu jaoskonda läksin ja lihtsalt lasin selle õhku. Ja hävitasin hunniku neid vaktsiine ära lihtsalt. Ja no küll sellest tuli üks jant. Ja see oli suht tükkene suur prank selles mõttes, et sa nagu hävitsid meeletuskoguses vaktsiina. Ja. See oli lihtsalt, ma mõtlesin, et nagu Eesti riigil on nagu vaja veits sükest, noh, vaata nii tõsine on olnud see aasta, nii raske on olnud kõigil. Ma mõtlesin, et oleks vaja nagu natukene naerda. Nagu natukene mingit nagu lusti. Jah, see oli lausa nii suur prank, et Max rääkides seda praegu pani kinni oma Skype'i kaamera, et ma ei näeks. Jah, sest ma lihtsalt, lihtsalt kardan, et hakkan lihtsalt naermu, ma ei taha, et osa ära rikkuda. Nagu. Mm-hmm. See oli lihtsalt, no see oli nii, vaata kõik ütled, et hea prank on see, kus keegi viga ei saa, nii. Ja kus kõik nagu naeravad. Pärast, nagu et kõik naeravad. Yeah. See, kes prankis ja see, kes sai prankitud. Mm-hmm, ja minu arvast see oli see, mille mina saavutasin. Kõik naersime koos. Jah, ja see, jah, see oli ka sükkene ka pikaajaline prank lihtsalt oma nagu mõjuga Eesti ühiskonnas. Oli sükkene, kõik said naerda. Jah. Kõik said naerda ja kõik said rääkida sellest. Mm-hmm. Ja see on, ja Mart, nagu, miks me oleme siin üldse, kui mitte panna inimese naerma. On ja Mart. Jah, see on midagi, mida ma olen küsinud endalt väga palju. Lihtsalt üleldselt. Aga tuli august, meie kõige väiksem neljas suvekuu siis. Jah. Neljas maigu. Viies maigu. Viies maigu, vabandust, jah. See üks tuleb... No olen, kuidas sa loed, kas sa loed... No jah, kas sa nagu ümardad või sa võtad selle kolmanda ruut juure või... Jah, olen, kui sa null paned. Nagu kui mai on null, siis nii joo. Aga see on jälle, see on teadlastele ja see ei ole meie... Me saame ainult oletada, mitmes kuu august on. Aga mis juhtus, kõige suurem asja loomulikult oli siis Alar Karis sai Eesti... demokraatliku vabariigi rahva pea presidentiks, kõige esimeseks. Ja. Number üks president, jah. Esimene president üle pika, jah. Jah, et lõpuks nagu ikkagi sai selle ka meie, mis on lahe. Ja see on sarnane selle EP-võistlikonna ja militaarsuse ja mõhkede ja versus elvadegiks, et me tegime ka need presidendi ja me saime, kui põnev oli olla seal laval rahvast ees ja meil on ka president. Ja meie ju kandideerisime ka, et see oli ikka pikk protsess oli selles mõttes, et võib-olla oleks meie seal kahekesi olnud on ju seal üleval kuskil on ju. See oleks võinud vabalt olla. Ja seda võib kuulata meile eelmisest osast, kus me sellest arutame. Loomulikult, mis veel juhtus augustis on see, et me endiselt räägitakse sellest, et mis juhtus selle õhkulastud külma varuga, mille keegi ei tea. Nad leidsid su ID kaardi sealt, aga nad endiselt ei... Ma suutsin veenda, et see oli kokku sattumus. Et jah, ma lihtsalt käisin, ma käisin tuuril. Ja noh, see... 3 miljoni läks maksma nagu nice. Ja naljakas selles mõttes. Ja sa ütlesidki neile, et nagu hei, ma tegin lihtsalt podcasti. Jah. Ja siis meil loomulikult oli ka öö laulufestival, kus siis said inimesed laulda ja Robin Juhkental sai vastu pead käega kelleltki teiselt lauljalt ja see oli naljakas ja sellised asjad.
aga minu jaoks ikkagi kõige põnevam sellest väikesest augustikuust oli see, et koronaviirus tuli tagasi ja 8500 uut case'i tuli augustis ja see oli minu jaoks selline asi, kui ma tõtsin, okei. See bunker, mis ma hittasin, nüüd läheb käiku. Ja. Sest sul oli, ma mäletan, me rääkisime nagu kõikidel suvekuudel ja see nagu sinu arust oli nagu see läinud. Nagu sina arvasid, et korona on läinud. No see on see, mis ma jälle nagu paljud teadlased Facebookis ütlesid, et see, seda ei ole, see esiteks seda ei olnud ja nüüd see on eriti ära läinud. See asi, mida ei eksisteeri nagu nii, on nüüd lahkunud. Ja siis ma mõtlesin, nice, et väga hea. Ja üllatus augustikuu lõpus ma sain teada, et tegelikult on 8500 uut case'i. Ja siis ma tundsin, okei, nüüd ma pean asja muutma ja mul on see bunker, mis sa tead, mis on selline õhukene pikk, no see on kaev, tegelikult põhimõtteliselt selline pikk kaev. Ja ma lihtsalt langetasin ennast sinna nüüri otsas sinna kõige lõppu. Ja siis ma ülejäänud septembri olin põhimõtteliselt tegelikult seal igaks juhuks. Mm-hmm. Ja sa tulid ka läbi ja viskasid mulle vahel ajalehti või mingi küpsise või midagi. Küpsise, ja nagu see mõttes ma viskasin selle vanuma ajalehti, sest et ma ei tahtnud, et see nagu, rahu oleks ilustus, et seal ei ole vaja kuulda neid kõik neid numbrid asju, sa lähed hulluks. See seletab palju. Ja, et ma viskasin selle mingi 80. aasta nagu mingi Pärnu teataja. See tead, mis minu, me näeme, et see ma olin ajas tagasi läinud. Okay. Tagant järgi nii loll, sest et sellepärast saad mulle telegramme kogu aeg, see väga ime. Me näeme, et siin, wow, mul on ajas tagasi liikuv kaev. Wow. Kui sa lähed sinna alla, siis sa oled ajas tagasi. Mis on väga masendvast, et see ei midagi eriti teha seal all, sa oled lihtsalt. See on lihtsalt üks kaev, nagu kus sa oled ajas tagasi. Ja taevas näeb samasugune välja, isegi kui sa oled 80-tel või tänapäeval. Nii et jah, selles mõttes suhteliselt masendav. Aga sellest tehakse film. See on järgmine Eesti suur topfilm, on ajas liikuv kaev, kus siis Franz Malmsten on siis kaevus ja vaatab üles ja maailm muutub. Või ei muutu. No taevas muutub, tuleb öö ja päev. Taevas muutub iga päev natukene. Ja Andres Maimik kirjutab ja Rain Tolk näitleb ja üli tore. Ja see Kristjan Lüüs mängib kaevu ja. Ja. Gameboy Tetris teeb soundtracki. Ja DJ Dina rõitnud seal. Ja. Aga liigume edasi, september. See on nüüd see, mida ei tea midagi september, see on kõik uudis. Ja täpselt, sest sina olid, sa tead, mis toimus septembris aastal 1980. Oo, aga mitte eelmise aasta detsembris, jah. Ja september siis viies suvekuu ja kui lähme vabalt edasi ja jälle, ausalt, et midagi suurt nagu ei juhtunud septembris minu arust, et korona siin läks edasi ja väntas mõtka edasi. Keegi vaktsiine ei teinud, on ju Estonia leiti üles või midagi, hinnad kõrgemad, elekter hakkas tõusma, võibolla see ja hakkas küll, ja aga minu arust see, mis ikkagi nagu sümboliseerib seda kuud, nagu üldse sümboliseerib mingil määral nagu Eesti aastat, kui nagu tervikuna oli see, et on need uued rattateed, mis tehti, mis värviti. Yeah. Need väga eestilikult punased rattateed. Et suur on ju teema on olnud pikka aega, kas Tallinn on rattariik või Tallinn ei ole rattariik, kas see on autoriik või ei ole autoriik. Yeah. Ja Tallinna linna vastus oli siis võtta need rattateed. Vastus oli, me ei tea. Ja, me ei tea. Et võtta, valida pimes üks värv. Yep. Ja lihtsalt värvida nagu mingi paar kilometrit. Ja huvitav oli see, et kui tulid need töömehed, kes pidid värmima ja nad läksid linna valitsus ja ütlesid, hei, kuhu me vaneme värvid, sest et ei ole saadnud meile kaartega midagi, sest nagu me saime teilt, saadsid meile paki sõõrikuid ja see ei ole nagu, me ei tea. Ja siis nad ütlesid, et linna valitsus ütles, teate, tehke lihtsalt kuski, nagu kus tundub, et oleks okei. Kus nagu sõike hea sirge nagu maa on. Tõmmake sinna. Isegi kui vahel ei ole sirga. See on ka. Ja mis minust oli nagu väga huvitav, nagu need transkriptsioonid on ju avalikud praeguseks, et kui nad küsis, et nagu millist värvi me kasutama peaks, kas kasutama värvi, mis nagu on sõike väga kvaliteetne, mis nagu säilib ja mis nagu ei jää asjade külge, siis öeldi ei. Kasutage sellist, mis nagu
läheb laiali ja lihtsalt pritsib igale poole ja mis jääb mu musta ratta külge ja muudab mu musta ratta igalt poolt punaseks. Et kasutage seda. No, sest et kõik peavad teadma, kes on need ratturid ikkagi. Yeah, ja see on see viis, kuidas me saame ära värvida. Sa saad ainult siis aru, et rattur, kui ta ratas on punane. Ja see oli ka selline tore asi, mida said autojuhid järgida. Et kui muidu oli igav maante, siis nüüd sa said, oh näe, siin on ilus punane joon, mille peal on sa sõita. Ja vahel on kusid müksud ja vahel nagu, you know, ka natukene, ja on muhud tee peal, aga noh, sellest pole hullu. Ja mis mind väga, aga mulle ka väga meeldis, sest et see nagu tõiga nagu see Eesti nagu noorsoo kokku, et te hakkasid nagu väga palju kunsti tekis need nagu nende punaste teede peale, et see on siiski hea nagu see, noh, paper on ju, mille peale joonistada ja hästi palju kunst oli. See oli küll väga sarnane, sest hästi palju sõtsid musti triipe. Aga sellegi poolest, nagu see mõttes on tore, et nagu noored ikka nagu väljendavad ennast ja... Jah, absoluutselt. See on ka loominguline väljendus ja see on vajalik ja miks mitte tuua laste lapse ja lapsed sinna ja kõik saad joonistada. Jah, täpselt nii. Et nagu aitäh Tallinn. Liigud sedasi oktoober. Oktoober, esimene kevadkuu. Jep. Meil on siis kohalikud omavalitsuse valimised, eks ju, on suur asi, meil on, nüüd on tõesti elektri, ma ei tea, miks sa enne ütlesid, et elektri hinnad lähed kõrgemaks, sest tegelikult see hakkas juhtuma oktoobris. No minu omad hakkasid varem minema lihtsalt. Jah, ja sul on kõik see kalendri asi on nii kui nii imeleks, nii et ja sul jah läks varem, sest sa hakkasid igast eksperimente tegema. Ja ma lihtsalt ostsin hästi palju lihtsalt lampe, vaatasin mis juhtub. No sa hakkasid lihtsalt, ja sa ostsid nagu kilodega elektrit kokku patareidesse kallasid pärast. Ja mis loomulikult veel on siis see, et meil on ID-kaardid kaotavad, ei saa kasutada seda, kui sa üritad lennata oktoobri Londonisse ja siis sa saad seda teada passi seal kontrollis. Ja mis meil veel on juhtunud on siis, et bensiini hinnad lähevad kõrgeks loomulikult. Kõik lihtsalt tõuseb. Tõuseb. Õnneks loomulikult kõige selle tõusu taustal nõustuti ei tegema, et minimum palk tõuseb 654 euroni, mis on täiesti piisav. Jah, mis on isegi liiga palju, hausalt öeldes, natukene. Ma olen ka üllatunud. Ma arvan, et see nagu tekitab sellest ülbust inimestes. Ülbust ja laikust. Jah. Et kas me nagu tahame, Eestlane on niigi ülbe juba, et kas me tahame nagu toita seda tuld või? No ma ei tea. Yeah, ma ei ole ökonomist, on ju. Minu just võiks ka olla lihtsalt sularahas. Minu just sularahas ja mis meil on maksimum kupüür ja üks maksimum nendest kupüüridest saab üks pere kuus. Ehk siis meil on minu arust viis, on meil 100 eurone eksisteerib? Jaa, 100 ja 200 on ja... 500 ei ole üks enam. 500... See vist eksisteerib. See eksisteerib, aga see ei tehta juurde. Illegaalne. Jah. Ja siis okei. Ja mõtled, et võtad kõik need kupüürid ja siis pere võib valida nendes kolm. Jah. Ja see on nende palk. Jah. Ja noorim liiga valib. Ja niimoodi me teeme. Ja see on minu just okei. Ja selle taustale, et elektri ja bensiin tõuseb, see on minu just hea lahendus selleks. Täpselt. Loomulikult meil hakkavad tekima tõhustusdoosid, sest et tuleb välja väike ups. Ja milleks on siis see, et korona on päris. Lõpuks jõuti järeldusele, et ikka on siin. Aga selle taga on igasugused inimesed, see on see, mis ma hakkasin lugema. Et see on ikkagi päris asi lõpuks. Aga lihtsalt... Aga see tuli kuskilt. Jah, aga selle taga on erinevad etnilised grupid, kultuuriinimesed. Ja poliitilised grupid, masinad. IT, lihtsalt kui sõna. Ja on seal. Kõik need töötajad, mis palka nõuavad. Igasugused NATO ja NASA ja sellised asjad on. Kapo. Hästi palju lühendeid on koronaviiruse taga, mis on huvitav. Nagu korona ise on ju, nagu võttes selle lühendi niimoodi poole pealt järsku, nüüd on COVID, nagu mis see tähendab? Ja tegelikult meil on meeletus kogu seda asju siin oktoobris, kui ma lihtsalt kerin siin alla, see on ikka väga suur kuu, võibolla kõige suurem kuu, mis meil on, et meil on EKRE, eks ju hakkab karjuma, et e-valimised on võltsitud, meil on Keskerakond kaotab võimu Tallinnas, meil on Eesti laulus, on meeletuskoguses võistluslaule, meil on protesti koosolek,
selline vabas õhus koosolek, et arutada selle üle, et nüüd kus me arvame, et korona on asi, kuidas me nüüd selle vastu võitleme, nagu et me ei peaks sellega tegelema. kui enne saad kõik nõus olla, et seda lihtsalt ei ole, nüüd me peame tunnistama, et see on, aga kuidas me saame nagu käituda edasi, nii et seda nagu ei oleks. Ja niimoodi, et nagu teised aru ei saaks, et me tegelikult nõustume nendega. Ja see oli kõigil, paljud inimestel väga suur probleem ja aja pihaseks, kui see ei mõista, eks ju, kui sul lihtsalt ei hakka nagu aju peale. Ja täpselt, noh. Nagu Matja Tunnis oleks. Ja Matja Tunnis inimene hakkab ütlema sulle ruut juur midagi ja saad nagu... Ja saad nagu wow, kus ma üldse tean, et see nagu... Ma ei tea, kuidas üldse olemas on nagu... No võtta, siis sa murrad oma pastakad katki ja hakkad karjuma, eks ju. Ja see on normaalne ja see kõigiga meil juhtunud. Ja täpselt. Aga minu jaoks probleem oli see, et ma ei saanud, ühesõnaga rahvusraamatukogu läks parandusse. Ja see oli tegelikult oktobrikuus kõige suurem probleem minu jaoks, nad päid kinni oma lugemistoad ja see oli koht, kus ma käisin, et olla üksi. Ja see on ainuke koht, kuhu ma pääsen, selles mõttes, et selle kuulsuse eest, oma töö eest, eks ju, Eesti Bioloogialiidu eest, erinevate inimeste eest, kes mida ajavad, et see on üks koht, kus ma sain olla tõesti mina. Või see lugemist see on huvitav ja see on huvitav, et nagu mis on huvitav, mis on nagu natuke ja seda ei räägida palju, mis on nagu osa skandaalne, et nad paned nagu terve raamatukogu parandusse, sest nagu sinu tuba oli jumala okei, nagu see oli korras nagu seal oli see lauake, seal oli vets, seal oli saun, on ju, seal oli ligipäes restaurani, nagu ma ei saa ma ei vahetanud lukku ära sa maksid üüri. Ja minu jaoks oli jumal okei, aga millegi pärast ja ma arvan, et jälle selle taga on ratas, Jüri Ratas ikkagi kuidagi mõjutas seda, et ta selle toa eest ta ei kostnud. No jah, minu loogika oleks ikkagi see, et kas on see rahvusraamatukogu, kui me tahame sellega midagi teha, siis võibolla oleks aeg asendada see vähe suure rimiga. Ja meil on minirimi, meil on superrimi, meil on hyperrimi. Ja me oleks vaja võibolla mega gigarimi. Ja see oleks oktorimi. Ja seal võib ikka nagu rimi toad olla. Copyright protected obviously, aga... Ärm muudaks midagi, teeme lihtsalt. Et midagi seist oleks võibolla võitu. Aga noh, ja see oli ühes nagu minu jaoks huvitav uudis, aga... Mis on järgmine kuu, Max? Järgmine kuu pärast oktoobr... Oota... Dekabr, janvar... No, fuck. No, Ember. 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 Ember suur. Ember. Ja see oli, kes oli suur tähtis kuu minuks isiklikult, sest et jõuame selline, aga nagu no mis seal muidu juhtus, Madis Kallas on mingi nimi, mida ma loen siin, Triin Varek, Tiit Terik, Anneli Ott. Ja meil oli endised põhilised ministrid läksid kaklema, eks ju Ansip ja Kallas hakkas kaklema. Kallas käis Poolas, ma ei tea, söömas või midagi. Poes. Ja Lidl tuli, meil on Lidl nüüd. Ja kõik armastame Lidlit ja see on ainult tulnud 10 aastat siia Eestisse, aga lõpuks ta on nüüd ikka veel tulemas. Erki Savisaar tegi midagi, Tõnis Mölder. Või see palju nimesid oli selle kuul, nagu hästi palju nimesid. Mainiti nagu, kõik nagu kuidagi, ma ei tea, kas nagu Ember, noh see Ember on võibolla nagu sõike kuu, et kus nagu inimesed tahavad nagu tähelepanu hästi. Ja see ongi nagu hästi palju uudised lihtsalt, et see inimene ka eksisteerib. Ei, see on lihtsalt, Merkel ja... Mina imestan, et sa ei räägi nagu sellest, mis kõige rohkem nagu sinu jaoks tollel kuul tähtis oli, milleks oli siis see, et riigikogu muutis ära siis selle, nagu noh, kuidas öelda, age of consent 14-16. Jah, see mõjutas mind väga, sest et see oli sama kuu oli see, kui nagu tuli minu lemmik komöödiasari hakkas käima, mis on Kaja Kallas ja Joe Biden. Et nende see duett, nagu see duett sketchi saade hakkas käima. Sest Joe Biden tuli küll, see on iga aasta. Ta tuleb ja ta teeb siis Kaja Kallasega väikse komöödiasketchi saate. Aga seda tohib vaadata ainult siis, kui sa oled
kuus, ei, oota. Oota, kuidas see nali toimiks? Ma ei tea, aga ma olen väga huvitatud. Kuhu see läheb? Oota nii, see tõsteti 14. 16. Yeah, peale. Yeah. Ja see muutus takistas mind vaatamast seda komöödiasarja. Sest? Sest. Ja nüüd me tegelikult, kuulajad näevad selle nagu podcasti trellingute ja kardinate yeah. taha, et kuidas me teeme... Kuidas me teeme seda sarja? Kuidas on nalja? Ma ei tahtanud seda laivis. See oli üks bit sellest osas, mis peal nagu ei poleli ettevalmistusperioodil. Kas point on see, et sa legaalselt oled sina tegelikult 14 ja nüüd sa ei tohtinud enam vaadata või midagi? Ma tahtsin jõuda nagu selle, et mida selles mõttes rääkida nagu... Sellest, mis sina tahtsid rääkida, ma räägin sellest, et see oleks nagu naljakas, et me räägime sellest nagu Age of Consentist, aga nagu, et ma ei tahtsida komöödiasarja vaadata. Yeah. Mõtlesin, et see oleks nagu naljakas. Aga ma ei suuda nagu... leida seda hukki, kuidas see nagu loogiline oleks, et kuidas see vanuse muutus nagu takistaks mind, sest ma olen, Mart, ma olen 29. Ja ma arvan, et kõik on õnnelikud selle loo üle, mis sa just rääksid ja see oli väga arusaatav. Nii et selles mõttes, aga mis meil veel juhtus? Anyway. Meil vaksiini, eks ju see fond tehti, et kui sa saad tüsistuse, mis on väga tõenäoline. Ja sama tõeline on südame rabandus. Ja see ongi midagi, mida valitsused teevad on alati see, et nagu hei, teeme siukse fondi, sest et me teame, et me peame ropult maksma veel. Ja tegid siukse fondi, eks ju, mis meil veel oli? Mis sinu jaoks oli huvitav siis? No päris rääksid sest Joe Bideni asjast, aga... Ja no Kelly Sildaru võitis uuesti, et see on tore, ma olen alati suur Kelly toetaja olnud. Go Kelly ja... Või kui ei lähesti, siis ma ütlen, come on Kelly. Kelly, come on. Et see on need kaks hashtagi, mille vahel ma tihti nagu pendeldan. Ja tihti peale on mõlemad trendivad. Ja Mailis Reps vallandati, sest ta tegi mingid kuritegu... Ma ei tea, minu arust nagu see, noh, see Ember oli selline, ma ei tea, minu arust ei olnud tähtis kuu minu isiklikult. Yeah. Et nagu suurt midagi, noh, ma ei tea. Vart, et see Ember oli ikkagi see, kus nagu, see on viimane, on nagu dekaber, on ju, jah. Dekaber. See on see, kus nagu tõesti asjad hakkasid lõpuks minu jaoks nagu toimima selle aastal, eelmisel aastal. Loksusid paika. Loksud paika lõpuks, jah. No jah, mis meil oli dekambris, siis oli ikkagi see, et meil tuli elektri, nüüd on elektri hinnad ikkagi tõesti jõudnud sellesse punkti, kus noh, inimesed kaotavad oma kodu elektrile ja ta tuleb, elektri tuleb igasse maija nüüd ja võtab ära, nagu, noh, kuna see on nii kallis, siis öeldakse sorry, aga elektri elab nüüd siin ja sul ei ole raha, et elada siin, ja nüüd elab siin elektri. Jah, ma tean, et sa oleks pidanud parema selle euro kui püüri valima, see kuulis. Sorry. Et see on selline elektrimafia toimimus, kes tuleb poodidesse, ütleb, elektor tuleb, ütleb, hei, kuule, ilus pood on, aga nagu loodame, et midagi halvasti ei juhtu, on ju. Ja siis üks lamp läheb põlema ja telekas läheb käima. Ja paar nädalat mööda ja tuled vaatad seda poodia, mis seal on, seal on ainult elektor ja tegelikult pood on läinud. Ja see oli probleemaatiline. Loomulikult muid asju juhtus ka. Hiina kritiseeris meid, eks ju. Need see Hiina. Loomulikult COVID on endiselt meie seas ja nüüd lastakse ka lapsi vaktsineerida. Mis on ka nüüd jälle, see on nii tüüt, see on jälle üks asi, mille vastu tuleb protestida. Jälle üks asi, mida üle tuleb otsustada, kas see on hea või mitte või kas me tahame või kas see on ja mis ta on. No minu arust nii peaga lapsed on seotud, siis on minu arust ikkagi palju lihtsam, et sa saad kohe ikkagi impulsi pealt öelda, et aga lapsed. Jah, täpselt. See peab isegi mõtlema sellele, kas see on kaitsmiseks või päästmiseks või milleks, aga see on lihtsalt üleilselt jätke meie lapsed rahule ja sellest juba piisab, et see ei peagi nagu kaugemale mõtlema, et see emotsioon on piisab. Loomulikult oli meil siis Martin Repinski, kes oli meil riigikogu siiamaani. Repsu. Repsu ja ta avastati siis suur häbi asi. Ja milline skandaal ja kui piinlik on siis see, et tal on veel üks, tal on teine töö, kus ta sõidab polti. Täitsa lõppe. Ma tunnen ennast veits süüdi sellega, sest et nagu põhimõtteliselt, et ta nagu sõidud saanud mind ringi, ma olen isiklik palve nagu minult temale. Et ma lihtsalt, nagu ma ei tahtunud nagu ise maksa talle, siis ma ütlesin, aga tee polti, siis ma saan nagu
Yeah. Mina. See on siis nagu on nagu legaalsem, sinu jaoks maksu kergem. Jaa. Et noh, mul on veits nagu sorry Martin, et noh, ma see on mu plaan, aga noh. Sorry Repsuke. Jaa. Ja noh, siis meil on loomulikult see, kuidas meil tuleb erinevaid rakette, mida lastakse ja meil on NATO kaitseminister ja inimene või keegi on Kalle Laanet, kes ütleb, et Venemaa on ikkagi täitsa peast segi. Aga mis... Tulevast ikka algas nagu varakult selle aastal. Jaa, sest et lasti neid rakette Eestis. Aga minu jaoks kõige põnevam oli ikkagi see, kui... No, lugedes kõik need asju, mis juhtus ja minnes üks aaval, alustan siit ülevalt ja vaadates lihtsalt silmaga, kuidas ma loen ja jõuan sinna alla poole ja nagu üks käsi nagu otseselt ei tundu nagu midagi, mille pealt ma saaks nagu riffida kergesti, aga sama sinu seal on alati mingi järgmine asi ja veel üks asi tuleb veel üks asi ja tegelikult ma kõige huvitam oli see, et kõigist nendest asjadest, eks ju, oli ikkagi siis see, et rahvase sensus. Rahvaloendus algas. Ja, tore. Et need väiksed mehikesed hakkavad ringi käima ja naisukesed ka. Neil on need märkmed käes ja märkme raamatud ja nad käivad mida linna ringi vaatavad 1, 2, 3, 4, okei, teivad märkmed. Neil on need väiksed klikkarid ja sa kuuled Tallinnas, kui sa kuuled bussis või midagi, tavaliselt bussis sõidad on ju kuskil ja siis sa kuuled klik, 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 klik. Siis sa saad aru, siis sa otsi vaate ja sa näed seda väikest meest või naist, kes on seal kuskil nurgas ja ta oli klikib ja loeb. Piilub niimoodi tooli tagant. Ja loomulikult mingi hetk nad tulevad su koju. Ja siis on põnev valetada neile ja öelda, et sa oled Jedi usku näiteks või siis see on hästi naljakas kõigi jaoks. Jaa, täpselt. Ja see oli tegelikult, see oli 2021, ma arvan, me võtsime kokku enamus. Milline aasta? Milline aasta? See 2021 on nii kaua kestnud. Ma isegi ei jõudnud veel 2020 nagu läbi töödelda, juba on 2021 läbi nagu. Crazy aasta. Crazy, see korona aasta on täitsa lõpne. Ja nüüd me loomulikult me oleme Omikroniga, mis on siis 2022 värk, millega me tegeleme edasi. Jaanvar siis nagu Atkrivaiem Omikroniga. Jah, Babuska. Ma ka siin kõik üks asjad ja... aga ma loodan, et kui sa oled olnud ebaõnne fänn, kuulaja, armastad Eestit ja Eesti taskuhäälingu maastiku, mille üks osa kahjuks või õnneks oleme ka meie, siis on sul olnud tore kuulemisaasta. Jah. Ma loodan ka, et nagu selles mõttes ära siis ära mine kuskile, selles mõttes, et me oleme siin, me teeme edasi. Ja see aasta, ma tean, et see võibolla see näeb natuke imelik välja nüüd, kui osad tulevad välja, et see aasta number on teist suugune, aga nagu ära selles mõttes ära paanitse, me oleme ikka meie. Kui iial küsitakse näiteks, et raadio kahe aasta hit või kuskile kus sa saad kirjutada sisse, siis kirjuta eba nagu 13 alati. Jah. Et lihtsalt panna inimesi meid märkama. Kui näed, kuskil otsitakse saatejuhte või õhtujuhte mingile üritusele või saatele, siis nagu viska meie nimed sinna nagu purki. Ja lihtsalt mängi neile seda Maxi nalja, mis ta tegi selle Joe Bideni ja Age of Consentiga. Täpselt. Ja see müüb ennast. Jah. Kirjuta alla nagu, vaadake millest ilma jääte. Nii et jah. Jah, et edu nagu, edu sulle, Mart, nagu uuel aastal. Ja nägemist.
paar.